guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Buat kalian jangan lupa klik tombol like, komen, dan subscribe agar channel ini dapat terus berkembang lagi. Dan buat kalian tetap jaga protokol kesehatan. Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my channel. Buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa di like, komen, dan subscribe, dan dukung terus channel YouTube aku supaya bisa lebih berkembang lagi ke depannya. Pada kesempatan kali ini, di video ini aku bakalan ngasih unjuk ke kalian obat buat kalian yang penasaran itu obat apa. Jadi di sini aku mau nge-review obat yang namanya itu adalah Flucadex. Ini karena aku kamera depan ya teman-teman, jadi agak kebalik. Jadi ini adalah Flucadex. Nah jadi teman-teman, Flucadex ini adalah obat flu dan batuk, yang mana isi kandungannya sendiri tiap 5 ml sirup mengandung paracetamol, kemudian guaifenesin, phenylpranolamin, dextromethorphan, dan chlorpheniramine maleat. Jadi di sini kan terus dia itu obat flu dan batuk, sedangkan isi kandungannya ada paracetamol. Jadi dia itu meringankan gejala flu seperti demam bisa, kemudian kayak sakit kepala. Kemudian dia itu mengandung guaifenesin. Guaifenesin itu ditujukan untuk batuknya itu lebih ke berdahak. Kemudian ada phenylpranolamin HCl. Nah, di sini itu meringankan gejala flu seperti hidung tersumbat, kemudian bersin-bersin. Nah, kemudian dia itu mengandung dextromethorphan. Ini batuknya itu batuk kering. Jadi dia itu selain guaifenesin batuk berdahak, juga ada kandungan dextromethorphan untuk batuk kering. Jadi lengkap ya, teman-teman. Nah, jadi ini dosisnya itu bisa digunakan untuk dewasa dan anak lebih dari 12 tahun dan juga anak dari 6 sampai 12 tahun. Kemudian ini tergolong obat bebas terbatas tuh. Jadi teman-teman, ini adalah sirup dengan netonya 60 ml atau isinya 60 ml. Ini dari PT Graha Pharma. Ini bisa kalian temuin di apotek-apotek terdekat yang ada di daerah kalian. Ini juga versinya bukan hanya sirup, dia juga ada bentuk stripnya. Jadi terserah buat kalian yang nggak bisa minum obat yang tablet, kalian bisa minum yang sirup. Kemudian sebaliknya, bila kalian nggak bisa minum sirup, terbiasa minum obat secara tablet, kalian bisa konsumsi yang stripnya. Oke teman-teman, segitu aja video dari aku, semoga bermanfaat. Don't forget to like, comment, dan subscribe. Bye bye.